Hah, capek nian aku sekolah hari ni. Capek dari mano? Awak banyak tedok tadi di kelas. Katek-katek aku tedok, aku be fokus memperhatike guru dengan hikmat. Kalau kau perhatike guru, tadi pas dikasih tugas nyatet, kau bikin dak? Nyatet. Oh, baguslah. Soalnyo kisi-kisi ulangan besok dari catatan itulah. Iyo eh. Aku belum nyatet. Nengok catatan kamu eh. Nah, 22, 10.000. Jadilah untuk aku jajan. Is, wong Cino ni mato duitan nian. Lah, aku dak katek duit aku eh. Jelas lah habis. Kau tadi jajan banyak nian di kantin. Bakso be duo porsi. Nah, sudah. Dak jadi aku minjemi kau. Ya, please lah, Vio. Ye, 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 ye. Besok ku bayar nah. Tak ada uang, tak ada barang. Eh, diam dulu. Bentar lagi ada yang lewat di lorong itu nah. Hah? Siapa ni? Biasanya sih kelas aku, Aibal. Pikiran kau ni cinta-cintaan terus, Rani. Nah, sudah. Bentar lagi dia lewat di lorong itu nah. Ya, ya, yang lewat. Oi, Feby, dak ikhlasan aku. Oi, Feby, tunggu. Aduh. Nah. Vio tumburan, dak cak ngejar aku eh. Adek dak apo-apo? Iyo, dak apo, Kak. Ngapo lah Cindo galak samo Cindo ni? Dek, bangun, Dek. Dek, bangun, Dek.